Den lalan tu le, Pak. Kan jora ini, am tandai le. Dari Balusu ke Palawa ini, pemirsa. Oke, kita spill jalan dari Balusu ke Palawa. Jalan baru, pemirsa. Sip, Pak. Nih. Iya. Oh, ini makam le. Ada cuma apa, Sa? Eh? Cuma apa, Sa? Santai. Bensin. Apa, anu? Bite tulun di tilok ya. Ini tu babal mama. Laba. Iti. Oh, inde milik na sia. Milik sia itu tama baluk na te. Tayo na mama. Pira? 13. Eh? 13. Pira tu dalam sien re? Eh? Dua re, Dek. Purni bami na. Dan tambah tellu. Eh? Dua re potong, Dek. Aku buka dulu pintu. Kurang le, Bos. Ah, kampo mo anu dio. Tunggu mi, male makan mati. Male makan mati. Wah, emang. Ya. Iya. Mantap juga, pemirsa. Ah, kendor rumah kendaraan. Oh. Oh. Oke. Kita apa tadi kok nana? Apa? Kita apa namanya apa kandi? Apa itu? Strawberry. Kita apa tadi kok nana? Parkir nda ko te ko mangkaki. So. Cek tayang, biasanya pulsa ditanggung sendiri. Oke. Oke, kanda. Enak Natal kandaku. Wow. Kita spill sampai jaringan hilang. Sampai yang kita area jaringan deh. Kayak Minanga. Ah. Syukur-syukur ke dilambi' pasa'. Wah, anu, itu kepundang lendu pemirsa. Oh. Oh, ini ada tanda-tanda urang tepa, wah. Oh, keren. Welcome to Tagari Balusu. Welcome to Jembatan Merah Putih, Tagari. Oke, Ren. Kita menuju ke arah utara. Dengan teman-teman yang sudah menunggu ini, pemirsa. Welcome. Kami sudah lama menunggu ini. Mau ke marah sebenarnya. Jangan marah, Pak. Iya. Jangan marah karena, iya, anu, kita siap-siap. Kita baru dikasih izin ini lepas dulu sebentar. Mau hujan. Oke. Iya. Tenang, semoga tidak hujan. Oke, mati mo, mati, mati, mati mo. Mati mo, mati mo, mati mo. Dolo ko, Andre. Kamu dolo. Lalangan anu, pasa'. Iyo. Iyo, mati mo. Hati-hati di jalan. Oke. Ini daerah mana di Toraja? Di Balusu, Sa'dan. Di Balusu, Sa'dan ini. Dolo ko, Robi. Robi, Robi. Kita menuju ke di Tulambe ini. Di Sa'dan di Tulambe. Dolo ko rekke. Belum. Oke. Dekat dengan Kinallonya. Anu, orang jauh jadi, anu, Kinallo. Kinallo lalan. Weh, serbu, weh. Kita sudah di Talawa ini, pemirsa. Menuju Karaung. Masih apa peti mati itu sekitar 1 jam kurang lebih. Mane lako mane kayaknya nanti. Eh? Mane lako mane kayaknya dia. Iyo. Ah, tak sia. Mane lako itu. Sekitar 30 menit mau apa tuh? Welcome to Pasar Karaung. Oh. Ini begitu Karaung, pemirsa. Oh. Abang di apa lagi? Metik nasang tadi pagi te. Iya. Mudah-mudahan tidak hujan. Ah, ya, perlu tidak begitu. Mantap. Kembali kantong konten, pemirsa. Di Sa'dan, di Bulambe. Ada orang tuanya teman meninggal. Mungkin mau dikubur besok. Jadi, kita sempatkan, kita curi waktu sore ini. Syukur-syukur kalau masih ada waktu 3 jam ini kita ada ke sana. Hah? Wah, ada deh. Tadi kan melo, melo tu lalan dia tile. Rusak terus. Turun terus rokok. Wah, tedong. Anu tedong. Oh. Mai na turun miti, sudah mati. Ya. Welcome to Balato. Balato keren. Balato. Oh. Ini bilang ini belo, pemirsa. Oh, belo bilang nanti. Arah ke Tongkonan Batu Keanak. Sepertinya jaringan ke sana ini kurang bagus, pemirsa. Jadi kita spill saja sampai di mana dapat jaringan. Oh, sementara sudah dijama te lalan langan nih. Tahun depan te melo malalan te. Oh. Wah, debu. Oh. Tadi begitu. Oh. Lang meli ma potong. Oh, dulu pergi kami tenang bisa jual. Ah, bisa-bisa lang apa? Bisa tadi menjaringan lang langsung. Oke. Sama jaringan deh. Putus-putus mo jaringan, pemirsa. Mau la denina la jaringan rekke te. Oh. Selamat datang di Tuaparring. Dasaki. Oh, long anu, kira putih longsor tu ya. Hah? Daerah ni. Tana, woi, ya. Oh, salona. Depan. Tappu material na bawah. Eh? Tappu material na bawah. Mana kau tu anak? Jadi mereka itu jual. Jadi melo. Aku tahu aku melihat dia kau minta miki tandai lah lari ke di Kurambe. Oh ya, mati. Jual lah mali. Cuma lah. Oh. Cuma jaringan tak dari kira aku te. Syukur-syukur masih ada siapa? Ini dari siapa, pemirsa? Oh, balik, oh, balik. Oh. Itu mana lari kita? Dar, kena mangkul tu makaburu deh. Sini motor mi. Bisa iya te ke masallu ki perasa mai ne, mantu na to temo to. Napasibua bisa, napasibua makaburu. Oh, tama jaringan, pemirsa. Pegunungan na kamari kita na, tae to. Pas. Oh, den omo. Oh. Mate-mate. Mate-mate jaringan. Oh, makasih, pasti lu tuh, mau jalan tuh, nanti, nanti. Oh. Ini tuh jaringan sih, dong, pemirsa. Kira anu. Tower baru, eh. Eh? Tower baru. Oh, di sini beli tower dah, ya, Pak. Pina di sini jaringan rek kita kila. Wah, ambil lalu peta, peta nanti kita itu lah. Itu pun kalau Telkomsel. Ini. Waktu apa ya? Oh, sia jaringan dia tu. Lalan di Temindo, taban kalau kulit lalan. Taban ke mana kerja bakti. Taban ma' kerja bakti. Ah, lalu sistem ini. Yang kericur na tae' ni kalau-kalau. Ini sanga bupati pila sengkolor ni. Ih. Ana tala mili tu lalan rokko tikin nala di kaloi pa. Gara-gara tari kalau nana ste. Ih. Karena sama batat kaloi. Masyarakat. Pada kos kopi. Aman. Aman Scoopy, pemirsa. Oh, anu te grup metik, metik nasang te. Oh, anu te trip hari ini disponsori oleh metik. Bina di siam itu ada jaringan dikit ya. Selamat datang. Selamat datang apa gitu? Ballo Pasange. Eh? Ballo Pasange. Oh. Ballo Pasange, pemirsa. Welcome to Tondok Ballo Pasange. Aku mau salambi' pasa' te. Jembatan dolo lambi'. Ya. Ini sudah jaringan ya. Tapi jaringan dia rampul ya. Eh? Itu, share ke tiap di. Tak, di mereka iya. Putus mereka. Lembang Ballo Pasange, kantor Lembang Ballo Pasange, pemirsa. Oh. Den jaringan muka. Harus. Wow. Keren. Ini buda tower nang dulu. Eh? Tower. Itu tower. Oh, di motor tower nang le. Tower pembagian. Oke. Ada tower baru ini di Ballo Pasange, pemirsa. Semoga jaringan bersahabat sampai di lokasi ini. Oh, di jembatan nih. Dako. Apa ya? Lepaskan dulu ban sedikit, terlalu keras. Oh. Coba share ya. Numbuk-numbuk nih. Kamu kempeskan dulu kah? Ya, Bang. Apa? Dulu kamu baru di. Mau jadi tiro berapi anu. Ini tiro di belok kan? Tuh kiri jadi ini belok. Belok kiri. Aduh, melelang ano lang. Oh, ambil lama lang nanti mati sia Ibu Pendeta. Ini kan aku mani mama, bukan na laminggu pa. Mbais. Mau saya dulu makan pelawan. Sini tempatku dulu, sini. Eh? Tempatku dulu kecelakaan. Sini. Iyo kah? Iyo. Oh, iyo. Nah, di ro lembatu nah. Ini Lilin bulan. Oke. Oke. Hatimu. Eh, kalau nggak lebih. Oh, menuju bang boko. Eh? Ah, orang putar kayak begitu. Motor, saya nang ke saya merah. Oke. Ditaruh pa. Tamat sudah tongan todo ti. Dulu kalulang domain na. Kita lambe' rokko sia Banana Point dile. Oh, den dom jaringan, eh. Weh, sini dong. Eh? Weh. Oh? Nagulung. Ah, berhenti anu lebih ya? Selendang na nagulung. Eh? Selendang na nagulung rante. Wah. Batasnya tuh betul ini dong. Ya, bahaya nutup si tadi. Ya, kalau nanti. Eh? Ini ya. Pergi di gereja. Gitu, eh. Kompi peyong ya. Kompi peyong mi. Woi. Oh, turun ah, tutup yo. Tergulung selendangnya. Wah, ini mentun situ, Kim. Ye. Kalau anda harus selendang tuh. Ah, setiu mana. Tena jalan dah kok. Inde makanna anu te, pemirsa. Apa misalnya te? Minanga te. Pa, oh, di sini jaringan. Ma, bete pia? Ah, jeke na laliu tarali. Lan tarali, na gulung tarali le. Nah. Tanya daun na tare. Eh? Tanya daun na tare. Kasih na bangke? Nah, selendang na muka. Iya, selendang. Ah, baju dulu, situ. Oh. Ya, benar, turun dah, kau bisa tahan sih. Ah, saya malu, pokoknya aki langan te, madok ko 5 menit. Film gitu. Karena hujan. Dalam berdua kita mana kok? Oh, istilah kau le. Lalang apa mereka lah? Eh? Lalang gereja terus. Iya. Kiri. Oh. Belok kiri. Woi. Woi. Ini gereja. Ini gereja. Nah, tanda dia, dia kayaknya, nah. Oh. Dari langan pesondongan kapang, nah. Ah, nah, nukun senjorai samai. Kunol senjorai samai. Iya, toh. Nanti lo dari kayaknya lah. Ah, nanti lo share kah? Yang terus punya tamu gila lagi. Ah. Presiden na mereka, toh. Ah, kalau noki. Lalang pesondongan tu kila. Jadi lalang pesondongan. Rame-rame, Pak. Molo, ini dong. Ya, Robi. Pesondongan kaya. Ah. Mile tilo ini belo. Apa sih? Apa sih udah begini? Dia, dia. Bina singa itu masanga. Ele. Tae' ke itu lo ini belok. Kira jalan kali ya? Iyo. Tapi mamarai belok kiri ki. Kukira sama kasih lu kata demi sami. Seru dong ya gereja do. Eh? Seru dong gereja berenna. Nah, ini gereja tadi ini belok ngono. Ina. Sampai butiro yang pilawang kalau mi. Dia mereka melangan. Mana bisa, pakai waktu lagi. Ambian betul, ambian betul telu ah. Gereja apa sama bilang? Tabarkan informasi ada. Apa ya, tau mesa delin be. Asema? Iya, masa liu kada kelala. Wah, imam telu we. Cio jam tesan jurai itu nah. Iyo, pesondongannya to. Telepon ke rumah nah, Robi. Woi, Robi. Telepon duma. Onjo, terus ikutan nih. Oh, Robi. Telepon duma dah, Robi. Woi, di bau tu, Ji. Apa? Bau tu. Bau tu untuk mana ya? Eh? Dia terus ikutan nih. Woi, terus. Boleh mau kami le? Halo? Halo? Bukan dari kejual mah itu apa namu? Bukan jual lah. Halo? Sada minanga. Ya to gereja jual mati le, to den papan nama le. Ya to gereja belok kiri to. To papan nama gereja. Puskesmas, oh iyo, berarti itu jong. Di. Tania lalangan pesondongan, tania. Tania lalangan pesondongan to. Oh iya. Baik itu, baik, baik. Maaf, eh. Tadi apa, Cek? Nde mo kan to simpang to den anu nde, simpang den belok kiri, den papan nama gereja. Eh? Apa ini? Mati ya, mai badung peletul maka buru mai ya. Mati mangan. Mambela pa mati to le. Mambela pa itu belo, kini kemana ya? Pira pa kilo? Oh, napi merilangan. Apa sana to berhenti? Pembonan. Oh, apa sana to mati le? Tu natandainna tau. Tu natandainna tau. Ne Paul. Oh, Ne Paul, Ne Domar. Oh, iyo, iyo, iyo. Biom, biom ti. Anu pede, mai barang to do. Bilang nanti. Lempo minanga, lempo minanga, lempo minanga. Bosnya apa dengan apa? Mereka marah itu, gereja, ya, pasti. 500 meter. Ne Paul. Ne Paul. Ne Paul, Ne Domar. Pipai. Selalu gitu ro, pina kotang kalau dua-dua rumah keburu. Ne Paul, Ne Domar. Ne Paul, Ne Domar. Masa tak penonton itu mengerti. Makilangan tuh belok kanan dong kayak dia tuh. Iyo, pokoknya marah ya. Mana berdiri lo kotor lah. Bisa ngerti ketakut ini, itu kan lihat. Mesa pula di mantel lembaga siapa? Eh? Mesa di mantel lembaga sih. Bisa lihat. Iyo. Oh, bendian lagi di sini. Oh, dia kepala nanti. Eh? Emang itu kita nih. Halo. Bani to rini belo lan to mate le. Iya to tallu to mate yo. Ne Paul, ne Paul. Iyo. Bagian liku lambe? Iyo. Oh, jong ya dibena ni belo. Jong ini belok kiri pada, belok kanan. Iya, kira jong ki me belok kiri. Tapi anta lu rokko mo belok kanan. Oh, belok kanan kela. Oh, tania lang belok kanan te. Tania jong ya. Oh, jong pe ya de. Iyo. Wah, budi. Mobil pilang kapang pia. Li. Jong pe ya de ini belok. Jong pa. Jong pa ini belok kanan. Adi mo. Dia lako ya, tu lako ya. Apa ko ba gitu. Suli, suli mai rokko. Ya, nami ko jong pa dini belok kanan, harap jong. Halo. Halo, guys. Sangka kita pemirsa, tai tiro lalang. Turun dia. Ai, baru tu mina tu. Aku buru ni. Di. Oh, biam lang nanti. Halo. Boto diola langan to mate le. To mate, to tallu to mate. Eh? Pustu. Oh, bisa bang sete diola. Nomor ini belok, jong. Belok kanan, belok kiri, belok kanan. Oh. Oke. Mambela pa le, mambela pa. Oh, dilendui salu. Denpa gereja dalam, denpa gereja. Kona gereja le. Den gereja di Lambi. Denpa gereja di Lambi. Kona gereja to. Oke, iya te diola. Wah. Boy, ini belo da. Boy, ini tu pustu da ini nanti. Oh, jongnya, belok pasa le. Iya. Oh. Salah kita kila. Mambelom kila memputa ke sule le. Oh iya. Jadi maling ke kandako le. Oh iya, iya, iya. Kurre. Kurre sebelumnya. Bosku. Iya, iya. Tolong. Iya. Siapa kamu antar? Nanti dikasih anu, uang bensin. Iya. Antar dulu, bosku. Karena anu, turis ini. Turis tidak lihat jalan, turis pusa. Untung ada keluarga yang mau tolong ini, pemirsa. Kita pusa ini betul lah. Saya sudah ragu tadi, apa kita pusa atau tidak. Ternyata pusa betul. Oke, ada yang penunjuk jalan. Oke, mantap. Ternyata pusa. Oke, ternyata pusa. Untung ini ada yang mau tolong kita, pemirsa. Oh, kita arah di bawah lagi. Untuk tadi kiro lalan, pemirsa. Apa? Pusa maki. Oh, anjir. Oh, jangan itu dia. Ih, buda beda pale belokan, na la tandai pa te kenna la kita manda. Tumban itu orang tu sama. Apa marah ya, kan lah. Anda sakit. Oh, ke bendo. Lalu siapa kita dia ti? Hati-hati. Woi. Hati-hati. Jago Scoopy. Scoopy rasa trail, pemirsa. Oh. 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 Oh, ke bendo. Oh, ke bendo. Anda sakit. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Aslinya pusa ini, pemirsa. Abang, apa dia di dong? Apa, eh? Yo, jadi to mate, to tallu to mate, to sama ne. To tallu to mate. Yo. Yo, mode. Oh, itu gereja itu sambali ini belo ini apio. Oh, gereja lo ya sebelum minang, lo ya atau kan? Eh? Sebelum minang, ya. Wih, itu sanga pustu ni na di melo. Wah, bat pindah mo apa ti tobang tae na kilala ye. Tae na kilala ini ate anu na tau tobang ye. Eh? Maling ke kia dia te tae dia tembus motoro mi kua. Anu kau tu ikuti ni na kami. Arahan dari yang pergi kemarin. Oh, nami buntu mi yung te. Na, temi tembus lalan rokko te kapang. Le. Lalan na anu mi te, lalan rokko mo to bano. Ada lalan. Mete, mete tu motoro. Oh, di siapa? Oh. Di siapa? Aslinna pusa. Anda sakit. Woi, ojek, ojek. Pusa, pemirsa. Masa iya na salahan ki, kita panina salahan ki. Masa iya lano senjora itu mi sama itu. Tuh. Beda negeri aja senga. Ton dia sementara dia di Jepang. Sampai tu dia di. Ada. Ada dia di. Ban nomor ti. Ada kita lo. Ambela pa jamane. Ini betul aku, tapi. Langsung gereja menyambut itu. Ya ke sudah kan dako bis karena mana dulu melo geloi. Ya talu taru kum dako. Taru tau. Oh. Berarti mana lalan jomai tele, ta lalan senga le. Ambela pa lako te? Tae, mandapi mora, langsung gereja ditamui di jurako. Oh, tapi terusnya betul olian? Tae, patara matara meja gereja tapi mandi terpo. Malingka? Iya. Oh, berarti di lampan di sulit salu yang ina le. Oh, itu dia. Tolle motorona. Ih, tadi duka mete jaringan ni pipa. Bumi. Oi. Oh, dukku sia. Dukku sia pa lampunna. Oh, tahu bisa disibonceng itu motorna. Jadi dibawa mungkin allona te ane. Dedi. Oh, oper muatan. Minta maaf pemirsa, sudah sontak jalan, tidak mampu lagi mendaki motornya ini. Oh, oper muatan ini pemirsa. Iya, iya. Kempeskan lagi bannya, saya mati. Wah. Tidak mendaki, tidak kuat mendaki bannya. Ini sakit midaka apa le? Oke, mati, mati udah mau. Dolo kita zaman ya, sama tak kiri. Ya. Oke. Ini aja yang terus, eh. Iya. Oh. Sampai di sini mi kita. Ternyata saya tadi minta maaf, saya sontak tadi tuh. Di situ kayak dulu kami arah Silaga ke sana. Oh. Iya. Jadi sampai di sini mi. Kasih kita le cuman ya. Iya. Belikan bensin ini. Oke, kurang le. Yo. Oh, ini mi tu gereja. Mati pertama. Oh. Bagaimana, Pak Andre? Aman. Aman. Maka buru male. Iko kesalahan Robi. Masa anak kola Robi tanggal 22 hari maka buru. Halo. Rampo mereka membersih piring. Eh? Rampo mereka membersih piring. Saya datang ini tapi ternyata saya pusat tadi. Akan Tuhan, Kau balas berkat-berkat baru yang berlipat kali ganda, sesuai dengan janji firman-Mu bagi setiap tangan-tangan yang telah berkorban. Dan yang belum sempat memberi juga karena tidak punya, Tuhan, Kau sama-sama memberkati, curahkan berkat-Mu yang berkelimpahan bagi mereka, agar di hari yang mendatang, Tuhan, kami boleh sama-sama berkorban ke dalam pekerjaan-Mu, Bapa. Ini doa dan ucapan syukur kami yang kami naikkan kepada-Mu dalam nama Yesus Kristus berdoa. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Tiba saatnya kita akan mengakhiri ibadah pelepasan jenazah kita pada saat sore ini. Pujian Lingkupiku dan nanti doa penutup sekaligus doa pelepasan jenazah akan kembali dipimpin oleh Bapak Ketua Wilayah Pendeta Daud Pasudi. Lingkup sayap-Mu naungiku. Tenang sebab semua, dan terkhusus buat orang tua, saudara-saudara, anak-anak, cucu yang telah ditinggalkan oleh ketiga Bapak, dan menolong setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Terpujilah nama-Mu Tuhan, terpujilah nama-Mu Bapa. Waktu dan kesempatan yang Tuhan sudah berikan bagi kami dalam ibadah pelepasan jenazah saat ini, kami percaya kami semua diberkati oleh Tuhan. Terpujilah nama Tuhan, kami mengucap syukur dan kami mau tutup akhiri ibadah pelepasan jenazah ini, yaitu di dalam Kristus akan datang kedua kali, membawa kita masuk tembus dalam kerajaan Allah, hidup selama-lamanya. Kita yang percaya sama-sama katakan, amin. Puji Tuhan, Tuhan memberkati. Puji Tuhan.